الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل بدين ودهر الدهير رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 34 di tengah bagian pinggir kiri. Qultu aku kata ujar Imam Ghazali, ini masih membicarakan tentang hasad dan hasud lah. Dengki. Al-hasudu bermula hasud itu kaifa yazfaru bimuradihi. Bagaimana dia bisa beruntung dengan kehendaknya, tujuannya. Orang yang bersifat hasud kayak apa hendak untung tercapai tujuan, wa muraduhu dan bermula tujuan orang hasud itu adalah zawalu ni'amillahi ta'ala an ibadihil muslimin. Itu semata-mata apa? Supaya hilang, tanggal, lenyap nikmat Allah Ta'ala yang diberikan an ibadihi daripada hamba-hambanya Allah al-muslimina nang Islam. Kayak apa hendak beruntung mun tujuan kada baik. Apa tujuannya tentang kada baik? Anggaran nikmat nang diberi Allah Ta'ala lawan si fulan dah hilang kayak apa caranya? Kayak apa hendak untung hendak tercapai tujuan? Wa kaifa dan bagaimana jasidan yunsaru ala a'daihi, ditolongnya atas musuh-musuhnya. Orang hasud musuhnya siapa? Nang dihasuti siapa? Orang yang diberi Allah Ta'ala nikmat. Musuh Allah tah. Itu jasidan kayak apa? Bagaimanakah bisa ditolong orang nang hasud itu atas musuh-musuhnya, sedangkan wahum walhal dalam keadaan mereka itu musuhnya tadi ibadullahil mu'minuna. Mereka itu adalah hamba-hamba Allah yang beriman. Ini yang dimusuhi hamba Tuhan yang beriman habolang. Kayak apa hendak beruntung, kayak apa hendak ditolongi. Kisahnya jadi Imam Ghazali. Maulah Tuhan membela orang yang salah. Sedangkan artinya yang diberi nikmat Allah Ta'ala itu orang yang dikasihi Allah, orang yang diridai Allah Ta'ala. Kayak apa Tuhan anak menolongi? Kisah lah seperti siapa kisah Nabi Musa atau kan itu anak masuk tujarlah ke daerah atau kampung daripada Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura ini terkenal bila menadah tangan ke atas langit, inya berdoa kepada Allah Ta'ala, mustajabnya itu cepat. Itu Bal'am bin Ba'ura tuh. Jadi orang-orang kafir yang kada mau didakwahi Nabi Musa ini paham. Lamun kita kampung kita hendak selamat daripada dakwahnya Musa ini kan sedang di perjalanan Musa nih jagar menuju kampung kita. Lamun supaya artinya Nabi Musa kada sampai ke kampung kita yuk datangi lawan Bal'am bin Ba'ura tadi. Kita minta doakan supaya inya mendoakan kepada Allah Ta'ala Musa lawan pasukannya itu jangan sampai masuk ke kampung kita. Sekalinya apa datang bubuhannya nih. Musa, ikam mustajab dakwah. Doakan pang Musa, Bal'am bin Ba'ura, ikam mustajab dakwah. Doakan kami supaya Musa jangan sampai menyerang kami. Jadi kata-kata Bal'am itu disitulah nang kita sama lawan ini nang kita syahid tuh. Ujar Bal'am bin Ba'ura, ada kawa aku napanya kisahnya inya tuh nabi daripada Nabi Allah Ta'ala, masa aku mendoakan Nabi Allah Ta'ala? Nah di situ kata-katanya artinya kada mau terpengaruh asalnya si Bal'am bin Ba'ura tadi. Tapi lewat Bal'am gagal si bubuhannya nih datang lawan nang bini. Lah barang. Dihasutnya nang bini pulang, dibisikinya nang bini. Hakun nang bini pulang membisiki Bal'am, Bal'amnya pun kada tahan juga. Bilanya dibisikin nang bini, Bal'am apa jar bini? Hakun nam sekali. Nah, iya nang Nabi Musa tujar kada kawa masuk ke daerah nang di situ ada Bal'am bin Ba'ura sampai bertakun Nabi Musa dan Allah Ta'ala,
awak pengmukalamah lawan Allah taala teh. Ya Allah jar Nabi Musa, kenapa ya ulan bilang hendak masuk ke kampung situ nih kada kawa anak mendawahi orang di situ tah. Ujar Allah taala di situ ada seorang orangnya ngarannya Bal'am bin Baura. Nya berdua lawan aku bahwa Nabi Musa dan pasukannya jangan masuk ke sini. Upaya itu jar Nabi Musa. Jar Allah taala. Dan sampai-sampai Nabi Musa itu jar berdoa pulang dengan Allah taala, ya Allah jangan dimatikan Bal'am bin Baura dahulu kecuali dicabut imannya. Dan pasal sebelum Bal'am tadi mati dicabut imannya, hanya dimati apa? Matinya su'ul khatimah. Kenapa jar alasannya Bal'am bin Baura tadi kada mau matinya kada baik tadi, padahal orangnya bila berdua mustajab sekalinya jar sakakali kada pernah bersyukur kepada Allah taala. Jadi berapa buting nikmat yang diberi Allah taala kepada Bal'am bin Baura, tapi sebuting-buting nikmat kada disyukurinya. Walaqad ahsana Abu Yaqub rahimahullah fi maqala, dan telah baguslah Abu Yaqub nih kata-kata sidin doa. Kata-katanya apa? Allahumma sabbirna ala tamamin ni'ami. Ya Allah sabari kami atas sempurnanya nikmat. Ala ibadika, atas hamba engkau. Ini kita doanya dapat nikmat, orang tuh dapat nikmat karena ada nang hasud tuh. Makanya kata-katanya tuh likulli ni'matin hasid. Setiap ada nikmat ada nang hasud. Makanya jakanya kawan nikmat tuh jangan diungkai-ungkai. Harusnya diposting-posting. Nya ada kadang-kadang juga kata rumus data sunatullah sudah. Setiap ada nikmat, setiap seseorang yang diberi nikmat pasti ada yang kada senang. Ada yang hasidnya tadi. Itu yang diperhatikan kalau hasid itu main. Ya munnya hasid masih belum keluar kada apa-apa lagi. Terus ya beraksinya iya. Nikmat nang lawan kita supaya tanggal jadinya lawan kita. Itu yang diperhatikan, itu yang ditakutani. Amin syarri hasidin tidak hasad. Kan itu minta perlindungan oleh Allah taala tuh. Ya Allah, ulun berlindung daripada hasadnya orang yang bersifat hasad. Siapa kayak apa supaya orang jangan hasad, jangan diungkai-ungkai. Nikmat dah. Simpan nih seorang yang merasanya. Tapi kita telah hendak benar nikmat tuh dikatahawani orang. Hendak benar ya bagak langarnya tah. Nyar nukar amas pegalang amas babay anak manjangkau iwak no ajar keng bagalincas sekalinya nang sebelah iya juga mau nyingsing juga jadi napa baagak-agakan berarti bapakaian tuh niat baagak. Kita kan ada boleh bagak-agak bapakaian nang pertama dulu baju bapakaian ini supaya menutup aurat karena disuruh Allah taala. Cuman wayah ini karudungnya aja 1 jutaan tipis bener. Ini bilang sesapu hingus harganya jutaan. Jadi orang kada tahu. Nah jaranya ini ngarannya ya ini tokonya ya ini nang larang-larang tuh ya. Ini juga kada tahu orang kada tahu bang. Ada jurusan kasih itu lawan itu urusan bibinian biar berputar-putar di hadapan ulun manang tahu dilarang lain pada bibinian ya kalau ini bakal ketahuan bila saruan kaholo ini bajunya kayaknya saruan kahilir ini pulang belain pulang tak indah bener topang sama berarti niat bapakaian hendak baagak itu nang dimuar itu hendak wala tamsyu fil ardi marah, jangan berjalan di muka bumi itu baagak. Harapnya di bumi siapa enggak kita bajajak. Sadang kawan ngangkai amas mah kerincing sambada kawan kada tahu moha kisahnya deh. Secangka lain aja. Ada orang dahulu tuh ya kalau inya kada ada taruhan. Nah jadi mana rohi koyo kalau kayaknya supaya mati karena sanggup mati. Nah ini kan nang dijual-jual ada juga nang dikaut-kaut kan dikekot-kokot kan ada. Itu bersimpanan ayo hamun kayak itu namun orang mati wah ini 10 juta kira-kira anjar maya kalau lah apalagi tunggu pulang enak kan mati aja bayar kita nih
Ya intinya tuh jangan dipaksakan lah bila orang mati tuh. Bila anak salakin saikongnya jadi dia di mata para banyak aja na bilang mati saikong panalakinannya ada apa ya? Kadang mesti 3 sambada pulang nang di rumah nih harus 3 lah. Ada boleh ada 3. Bila ada 3 awas turun. Sementara kasihan nang ampun rumah tuh. Jadi jangan dipaksakan lah. Nantinya seandainya ibaratnya tadi itulah ya Habib Muhammad tadi malam Sabtu malam apa itu di Habib Husain di rumah Habib Husain tuh ceramah awal di Habib Husain babut enam Selasa ya Allah enam Selasa dulunya biar Habib Muhammad nangaran bahaulan itu sebenarnya kada ada apa-apa hukumnya saja tuh cuman karena ini anak hendak menghauli atau membahagiakan kuitannya itu menjatuh berbakti wajib kan jadinya. Jadi bila anak telah mahauli kuitannya, niatakan yang baik. Hendak mengirimi abah umak pahala. Lamun kaitu niat wajib jatuhnya. Menjadi nilai pahala nunggunal tak? Jadi sementara hukumnya itu kan memang di zaman Nabi lah, di saat misalkan ada aja di situ. Jadi jangan dipaksa-paksa lah. Ya, seadanya aja. Sampai menyalari itu dipaksa juga kan jangan. Ada aja kegantian sholat hadiah gitu. Wa hassin ahwalahum dan perbaguskanlah ahwalahum akan hal mereka hamba-hamba pian tadi teh. Wa annahu da'un yufsidu 'alaika ta'ata dan bahwasanya nangaran hasud itu adalah daun penyakit yufsidu 'alaika ta'ata nang bisa merusak kepada engkau taat engkau. Ya kalau tadi semalam jelaskannya minggu sebelumnya apa di antara efek samping yang kada baik, efek negatif ketika orang hasad itu adalah taat ibadat kita habis dimakannya. Al hasadu yaqulul hasanati amma taqulun narul hatabat. Sifat hasad itu akan memakan kebaikan seseorang sebagaimana api yang bisa memakan kayu bakar habis. Dan gara-gara hasad tuh pada kerasan amal kita habis dimakan hasad tadi. Jadi ini bahaya benar nih lah. Penyakitnya andakannya di hati apalah. Tadi anggota luar tuh ada bilanya urusan di hati adalah ibadahkah atau maksiatkah itu ganal-ganal aja tak. Bila dosa dalam hati iya misalnya tak. Bilang dipasti akan dosa ganal aja tak. Atau misalnya ibadah ya tapi andakannya di hati benar atau pola. Wa yuksiru syarraka wa ma'siyataka dan karena memperbanyak hasad tadi akan kejahatan engkau dan maksiat engkau. Wa yamna'uka dan menegah akan engkau rahatan nafsi wa fahmal qalbi. Nah, kita tinggal di kita qalbi aja nang bujurnya ada ba sesudah lam wa fahmal qalbi. Wa yamna'uka dan menegah akan engkau rahatan nafsi istirahat awak. Ini orang hasud tadinya sibuk memikirkan kayak apa orang lain tadi nikmatnya tanggal siang malam dipikirkannya sampai kada guring. Walhasil nang dihasud orangnya guring seorang kada berguringan nama. Angka itu berarti iblis lah. Iblis berarti kata itu bilang ada tahu berguring, setan tuh menggoda kita aja. Ini tujuannya sapasal mau udak kita supaya menggawi maksiat, supaya kayaknya jangan masuk surga, supaya masuk neraka. Berarti gawin iblis itu apa? Lapah aja. Sian iblis. Maka di KTP iblis dasar kenapa? Pekerjaan menggoda manusia itu aja. Kan ada kagitan kan kalau bahuma iblis atau tumat nggak ada deh. Bakabun kan ada. Nang ada apa gawian menggoda anak Adam itu aja. Aku jadi iblis lawan Allah Ta'ala tuh jelas kisahnya tanya dasar orang Tuhan maripat benar kan, maripat benar. Ujarnya iblis lawan Tuhan ya Allah, ulun dah kalahkan hidup sampai hari kiamat. Ih Allah.
Nah, jadi dua nang kada baik ya tuh kabul lah bisa aja. Orang toba dua tapi kada baik kabul aja lah. Kabul aja buktinya iblis bang. Sampai napa tujuan kisahnya tadi dikakalahkan sampai hari kiamat. Ulun lah saumuran hendak menggoda anak Adam. Silahkan jar Allah Ta'ala. Dipersilahkan juga. Tapi jar Allah Ta'ala. Ingat ketika ikan menggoda inya terjerumus dalam maksiat. Aku memaafkan inya bila inya bertobat. Sampai kiamat dia. Ampun. Ada bumbu batasan Tuhan. Kuitan tuh lawan anak kayak apa sayangnya. Banget lagi Tuhan kita gitu. Kira-kira kuitan makanya tuh pilih sakampungan kuitan yang paling sayang lawan anak kayak Pak. Oh, anak ini inggih, anak ini ayo. Anak jar ini anak hakon. Apa jar anak juga. Tuhan bang, banget lagi sayangnya. Dan cuman hamba ini nang kada tahu manaho. Makanya jar Tuhan setiap malam apabila ikan babulik lawan aku ya para bahasa kita tolah Tuhan tuh mau urak tangan gitu nah cuman ya kan ada tangan bang Tuhan ibaratnya tah nah mananti apabila ikan kembali sampai kata-katanya fadhil bin yad Allah waktu hendak berbuat maksiat naik tangga anak berbuat maksiat sampai ada suara alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah apabila juga taubat ya tah jadi ringasnya ujar Fudail tadi mendengar kata-kata itu dari malaikat rupanya tah ujar Fudail tadi al-an dan mini ulun bertaubat. Nah, jadi tinggal kitanya aja lagi. Hal min mustaghfirin ya Allah apakah di malam ini ada yang bertaubat? Ku ampuni dosa-dosanya. Ku terima taubatnya. Malam tiap malam tak. Cuman malam kita apa guring aja apa aja lah. Saban malam tuh ada beberapa rayang kalau misalnya dulak Tuhan kada ada berdulak. Saban malam sulusul lail akhir kalau tah. Makanya bilanya sepertiga malam akhir ini Tuhan turun ya modelnya di hadis kalau itu. Maksudnya kan dia turun bang. Artinya Tuhan selalu menanti kita nih bertobat apabila wahal min sa'ilin pangti. Ada kan yang meminta aku barina. Oh ini kuat sinyalnya malam tuh ada di orang guringan. Seorang yang berhubungan lawan sinyal Tuhan ini kan ada beredup-redupan sinyal HP tak padang mana kan ada sinyal di kamar aja kadede kan maka Telkomsel tak alahnya XL Apollo hutanan ada sinyalnya ya penyali saja tak tapi sinyal Allah Ta'ala kada kurang-kurangan kada beredupan ada terus lo bukit mana kah asal mau menadahat wayam na'uka rohatan nafsi orang hasad itu akan menegah daripada dirinya istirahat dan jadi kasihan orang hasad tadi kada memandakan wa fahmal qalbi kemudian pulang menegah akan engkau itu bila bersifat hasad akan hati itu bersifat pemahaman bahasa kitanya bila orang bersifat hasad pambaba tapi mengerti hikmah makin bebuta aja tak iya pak ya sama teh bilanya ini nah ini juga dong dihasadnya bila gawiannya berdagang bajulan nah itu juga dihasadnya bila tuan guru juga dihasadnya apa gawian profesi sama tak alahnya tadi itulah di pasar Hadramaut jadi kalau entah tatai berjualan entah maka sama nang dijual pulang barangnya nah rupanya nah ini didatangi orang taros nah kasih itu batu tukar jadi jar nang rancak didatangi orang nih ikam kada sakala aku nukar ikam masuk beli situ aja alainya tuh karena kulihat jamnya inya mulai jam berapa tadi kada ada nang pembeli nang mendatangi kada ada datangi ke masih itu yang mendatangi itu sampai kayak itu tolahan kada ada batu sifat hasad sama sekali jadi desa berasih orang-orang Hadramaut perhatian entah ada nang mandaki mencari pembanci kada
Ada melit nu warung kamjar ada juga. Nang di pinggir jalan bang hati-hati nang itu lah. Nah, apabila hasad tadi, hasad itu sama dengan kadar ridho lawan takdir Allah. Nampak takdir Allah hendak memberi nikmat lawan si fulan kita kada senang. Ayo harapnya. Wan nusrata 'alal a'da'i wadh-dhafara bil maqlubi. Wan nusrata dan dia akan menegah atau ditegah akan engkau 'alal a'da mendapat nusrah pertolongan 'alal a'da atas musuh, wadh-dhafara dan mendapat keberuntungan bil matlub dengan nang dituntut, nang dicapai, nang dicita-citakan pada mau dapat bila orang bersifat hasad. Fa ayyuda'in yakunu adwa'a minhu, maka apa juakah penyakit nang lebih sangat berpenyakit minhu daripadanya, maksudnya nang lebih parah penyakit nang mana kira-kira? Oh, sifat hasad tuh luar parahnya. Jadi mun kita tuh lah biasin penyakit, napa penyakitnya jangan ngarannya kolesterol tinggi, apa pulang diabetes, gula tinggi, napa-napa kan sampai dia itu ada penyakit yang lebih kronis ganas lagi napa hasad tah itu luar ganas tah. Hendak mati tuh udah ya tuh hasadnya lagi. Ya Allah, misalnya Abu Jahal tah bebaita bantai perang Badar nang mahantam Mu'az lawan Mu'awis saja berdua banding besar babakawannya tuh anom aja ikungnya sampai-sampai asalnya kada diberiakan umpat perang apa keanuman umur kada sangkut lagi, tapi karena semangat hendak bener umpat berperang ayo silahkan. Napa nang dituju, napa nang dicari, siapa musuh nang cagar dihantam, ujarnya Abu Jahal. Iya anom bener, halus bener awak Abu Jahal tinggi bener, ujungnya ganas bener, kuat bener pula. Tapi semangatnya itulah babaya dikumandangkan apa di genderang perang tuh. Melihat mana Abu Jahalnya dicari dapat aya peluru hajar buka tuh. Langsung menghantam Abu Jahal. Tapi nang berdua ini Mu'az lawan Mu'awis mati berdua di perang Badar. Tapi Abu Jahal lumpuh itu belum mati bang lagi. Datang Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud awak halus. Datang maliati orang yang di perang Badar saja mati ya kadakane, oh mati harus pulang mati ya kadaka bertamu Abu Jahal pentingnya ini sekalinya hidup aja Abu Jahal lagi nangaran awak gana Abu Jahal. Ibnu Mas'ud halus awak batunggang di dada Abu Jahal. Di anak mamancong sudah anak mamanggal kapulo kapal apa ke penggulu Abu Jahal. Nah tapi jari Ibnu Mas'ud napa kata-kata kam terakhir napa nah jari Ibnu Mas'ud lawan Abu Jahal, ujar Abu Jahal musuh tadilah sampai anak mati ya tuh kan hasadnya tuh. Musuhku nang nomor 1 Muhammad dia. Wah ini Firaun anak mati ampun. Abu Jahal sampai mati musuhku nomor 1 Muhammad ini. Hanya dipunggal Ibnu Mas'ud kapal mati ya. Jadi jar kisah-kisah sejarah kalah nang paling Firaun, paling kejam, paling keras kepala itu adalah Abu Jahal. Ya setiap nabi ada Firaunnya. Tiap nabi ada Firaunnya. Apa garang Firaun itu? Pokoknya nang memusuhi lawan nabi Firaun gelarnya. Tapi nama aslinya lain-lain bisa. Nah paling ganas Firaun di zaman nabi-nabi itu adalah zaman Nabi Muhammad saja udah. Karena waktu hendak mati tetap ucapannya musuhku nang nomor 1 adalah Muhammad. Jadi itu sudah sunatullah adalah angkanya kembali kepada nang di akhir-akhir zaman siapa pewaris nabi-nabi siapa? Oh pasti ada Firaunnya. Nang memusuhinya pasti ada. Fa'alaika bi mu'alajati nafsika min dzalika, maka lazimilah atas engkau Jalsidin jadi Imam Ghazali dengan menanam baik mengobati nafsika nafsu engkau min dzalik daripada yang demikian penyakit hasad tadi. Ngapa misalnya obatnya ingat akan takdir aja udah. Allah tuh baisian takdir, nang takdir itu ada ngarannya suruhi qadim, ada pula ngarannya tanjizi hadis.
Nah maksudnya suluh kadim juga di pintangan takdir kudratun apa? Nah maksudnya Allah beisian kekuatan bahwa hendak memberi si fulan tuh suatu nikmat. Itu sudah ada di dalam azalinya Allah. Nih suluh itu kan maksudnya masih dipertimbangkan. Ini bariah kadakah, tapi ditetapkan bari karena oleh sifat iradat Allah Ta'ala. Bagusah kadakah? Bagus. Nah apabila di jurungnya di jurung Allah Ta'ala itu karena tahun 2022 bulan Oktober misalnya, itu hanya di jurung Tuhan. Jadi sebenarnya ini Tuhan memberi sudah lawas, belum ada inya, belum ada mamanya, belum ada kainya, belum ada Nabi Adam saja dah, bahwa Tuhan akan memberi si fulan beberapa nikmat. Ini sudah tercatat di alam azali Allah Ta'ala, sama model Nabi Adam didatangi Nabi Musa. Di dalam Sahih Bukhari ada hadis catatannya apa? Nabi Musa ini menghujat Nabi Adam. Pian nikah bapak kami nang mengadakan manusia seluruh dunia. Jangan Nabi Adam. Kan gara-gara pian kalau artinya kita nang asalnya di surga diturunkan ke dunia. Ujar Nabi Adam, ikan kitab Taurat diturunkan kalau ikan belum dijadikan lagi. Taurat diturunkan ke Baitul Izzah, langit pertama, hanya setelah 40 tahun berikutnya aku dijadikan Nabi Adam. Jadi ini Nabi Adam belum ada lagi, tapi Taurat sudah diturunkan di Baitul Izzah, langit pertama. Nah apa isi Taurat tadi? Ini ada bahasa Arab Taurat telah Quran aja nang bahasa Indonesia. Jadi kata-katanya bahasanya itu kalau bahasa Quran, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku kayaknya Allah Ta'ala akan menjadikan di muka bumi itu seorang khalifah manusia, bukan jin. Karena sebelum manusia bertempat di bumi ini adalah bubuhan jin. Ada rujin hanya kita. Cuman gawiannya apa? Sama, menumpahkan darah juga, merusak juga, sampai pagat jambatan jalan apa dah? Tanah bumbuah. Merusak kada itu, merusak kalau mati total jangan kata-katanya. Ujar Nabi Adam itu catatan yang ada di dalam kitab Taurat. Aku belum ada tapi sudah ditulis di dalam kitab Taurat. Kayak apa ajar Nabi Adam, aku ini hendak meliungi catatan yang di Taurat itu. Nah disitulah Nabi Adam menang hujah kepada Nabi Musa. Makanya kata-kata terakhir hadis kenapa? Fahajja Adam Musa. Maka menanglah hujahnya Nabi Adam atas Nabi Musa. Jadi maksudnya apa? Sudah ada catatan ketentuannya. Ini Nabi Adam belum ada lagi. Kayak itu juga kita nih, orang tuh diberi nikmat, ini sudah ada catatannya. Maka bila sudah ada tercatat, itu kada mau lagi hilang catatannya, kada mau lagi tak sulis kada ingat, kada mau lagi tak. Dan supaya paham dengan takdirnya, kayak itu bang lagi kita tambahnya ya mengetahui takdir itu bang. Sudah cuman ini andakannya di hati. Orang rajaki orang, dia kayak itu nikmat orang itu diberi Allah Taala. Ini hanya jadi jurung nah, padahal sudah lawas catatannya nih. Biar sakampungan hendak manangat-nangati tetap dapat orang itu. Namun memberikan kata takdir itu kita banyak nih aja tah. Nah, apakah ibu batis tasipak, talanan bibinian ngerajan basuh piring bayar racak daging macam-macam tak lah. Talanan ngawal ternyata. Maka ulin lah pulang. Mata kada melihat kita nih tasipak itu kan ibu batis. Sakitnya ya kadang kada pahamnya, kadang kada ingat di takdir bemamai bunga bangsat sambutan kalau bunga ban kami umanya aja mandak makan bahari tambah ada pulang nambini manyahoti di mana mandak mata jangan jaka mandak mata di ibu batis pacah mata. Nah, jadi maksudnya apa? Udah. Nah setiap kesakitan yang menimpa kita walau satu buting duri nah halus yang mencucuk daging kita, kulit kita, itu jadi kifarat dosa kita atau jadi kebaikan itu jadi. Kasusuban iya tak.
Asusuban aku wajar itu jadi mun kada kifarat dosa atau dicatat pahala antara duanya. Jangan bistilah, janganlah maka susuban nama kunah jadi jangan. Maksudnya ini kada sengaja tah. Sakit kada sakit. Apakah penyakit sakit gigi kah? Mulai Mataraman, mulai Danau Salak kemarin anak ulun betungging-tungging muridnya kesakitan gigi. sakit gigiku sakit dan sampailah pajar di bungor cenggahan suntik kayak gitu aneh itu. Apa aja tah dapat mun kada ganjaran pahala atau kafarat dosa. Makanya jar ulama tuh bahakunan hakun garing panasa, hakun sakit gigi kah? Lamun sakit gigi, pintangan gigi aja nang terkifarat dosa. Tapi bilanya panas, apalagi sawakan mulai kepala sampai ke betis, sabihin awak terkifarat dosa. Tapi jangan dipinta garing lah. Oleh ya Allah garingkan uluman, jangan. Makanya Imam Syafi'i pernah berdoa lawan Allah Ta'ala di hadapan Imam Waqi. Penyakit Imam Syafi'i itu tajubur wasir. Ujar Imam Syafi'i berdua tadangar Imam Waqi nih, ya Allah, Allahumma in kana yadhaka fi hada fazidhu. Allahumma ya Allah in kana yadhaka fi hada. Lamun karidhaan pian di dalam penyakit wasir ulun ini nah tambahi. Jadi tambah itu mulai bahari ada. Tambahi lagi penyakit ulun. Imam Waqi mendengar paguruan manasihati murid nih. Jangan kayak itu Imam Syafi'i ya. Kita nih jadikan ini merendahkan diri masing-masing kita nih kada kayak orang-orang hebat yang tinggi-tinggi wali-wali itu kada. Kita nih jangan meminta nang kada baik tuh. Besar bujur Pak. Makanya Rabbik firli warhamni wajibuni warfa'ni warzuqni wahdini. Nang wa'afini lah. Wa'afini hanya wa'afan. Afini itu minta juga Bang jangan kanakan nih. Cuman sudah kana kawa bersabar. Itu afini maksudnya. Jadi jangan dikira afini itu kada dapat sama sekali bala, ada. Tapi bila kana kawa menyadanginya dah. Maka kan itu asyaddul bala al-anbiya wal auliya summal amsal fal amsal. Yang banyak dapat bala itu adalah nabi-nabi, rasul-rasul. Kemudian di bawahnya nabi apa? Bubuhan wali-wali. Jadi sebenarnya kita ini melihat kondisi kita Bang, kita ini banyak dapat ujian kada kabilanya kada ya. Maka itu dipang lebar teh. Makanya nangaran kutub, wali kutub itu adalah ta'rifnya man jama'a bainal ilmi wal amal wal balwa. Orang yang berpangkat wali kutub itu orangnya pertama alim, nang kedua pak amal lawan ilmunya, nang ketiga bala menyarapot gitu. Nah, jadi hendak Bang wali kutub tapi dapat bala sakit dikit aja dikibit orang nang apa ya aduh. Kada kawa berarti teh. Apalagi menyandangakan sakampungan, sakabupatinan, saprovinsian. Ada kawa maginya disangat nyamuk aja kayak aduh. Hungging-hungging burit gara-gara sakit gigi. Enggak akan. Kemudian sini wallahu ta'ala waliyut taufiqi bimannihi wa karamihi. Dan Allah Subhanahu wa taala lah nang waliyut taufiq nang menjadikan kita mendapat taufik dengan karunia-Nya dan karamahnya, kasih sayangnya, kemuliaannya. Jadi maksudnya apa? Memintailah Tuhan. Ya, jadi ilmunya sudah tahu kita artinya hasad tuh kada baik dan ini bahkan penyakit nang kronis benar, ini berbahaya benar. Maka berhubungannya dengan akhirat itu jangan penyakit dunia. Di dunia aja telah habis karena penyakit stadiumnya kan terakhir aja karena mati orangnya selesai ya sudah. Damai ya. Ada ini kada di akhirat maginnya itu nang kita kutanakan tuh. Tapi kadang bila Allah Ta'ala nak memberi kita kau mengamalkan mudah aja. Habis setelah masalah hasud. Wa ammal isti'jal wa taraqi fil birri. Adapun isti'jal minta badadas wa taraqi merasa
enteng lah fil birri di dalam kebaikan. Ini termasuk nang kada baik gitu lah. Katujuh badadas merasa rasakan remeh ibadah atau kebaikan. Yang sembahyang badadas. Apabila membaca Fatihahnya, apabila membaca ayatnya, tak ada langsung rukuk misalnya, karena kada kaca cacapatan. Fa innahul khaslatul mufawwitatu, karena bahwasanya al istijal wa taraki fil bir tadi itu adalah bagian yang bisa meluputkan lil maqasidil muqiati atau muqiatu lil maqasidi bagi kebaikan-kebaikan al muqiatu nang menjatuhkan fil ma'asi karena tagugur orangnya itu karena dalam maksiat. Kenapa istijal kada? Katujuh badadas. Hendak cepat saja. Ada rumah para kuburan di Parintis tengah, kuburan tengah dah. Rumah siapa itu? Ulun kan tujuh betulnya. Kenapa? Orangnya sabar bener. Berapa tahun saya dengan ini sini kadang nang pindah badadas dong sampai bilang hutang-hutang tuh kada, santai aja sih entah. Kita bano rumah beton ya Allah, lambat tuntung dasar beton kan, betundaan ya itu menyambati pulangan jadi ini secara bersalah ya. Ada orang kata cuma kada badadas Tuhan dasar kada mau badadas ya Allah. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Kenapa gara maka sittati ayyam jangan pak jadi langsung kawan. Kenapa sampai nang 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 hari, 6 hari, seharinya itu pun lain hari dunia. Kenapa maka bangsur bakaina. Ya Tuhan tuh kadang katuju badadas. Ya badadas itu bila bemasak kah di bawah hangit, di tengah lambik, di atas karau, mangkalnya karau lagi ya. Keganangan jangan berwalang dah. Orang tuh hendak bahira, hendak belum waktunya lagi, udah buat di dalam WC situ, mah hajan bahimat tak semua. Walhasil darah nih keluar. Coba namun dasar wayahnya ya kalau lah, hanyar banu umah bilang buka masuk ke WC tah. Hanyar batu ya bodet, brus dah habis sama. Hanya mun wayahnya tak. Makanya al-ajalah minasyaitan. Nang badadas itu dari syaitan. Kecuali semalam apa di dalam kitab Irsyadul Ibad. Nang kita baca tontong nang bab nang 3 macam kecuali di antaranya apa? 3 jar ya kalau ada salah nang 2 lu inget tak. Pertama bila orang mati capati diharago. Jangan ditunda-tunda kecuali ada nang dihadang, itu pun penting benar dihadang pun nang ada panting juga. Makanya jangan sampai mahadang orang itu mayat sampai berubah berbau, itu nang ada diperbolehkan. Malahan manundanya haram kan. Makanya bila mati capati gawe. Ini malam kah itu. Nang kedua apa ya? Nang kedua bila anak sudah bujang atau bibinian bangtulah capati kawinakan. Sambil dilihat ya bila anak bibinian Pak ulun malam tadi di kuburan tuh siapa kamu nyinggail akhirnya berdua bibiniannya orang Lombok. Apa di kuburan bergambaran anakan bener bang. Jadi kalau masuk kalau rusak bener ya baru kuan udahnya juga. Jadi kada apa-apa sambil ditakutani ini kalau di pos fotonya ini baru kuan bener. Dek jangan ada menyabu jalan deh. Ada nang kayaknya lalakiannya sawik sekong bibininya berdua. Mengapit lalakiannya. Fa inna minha tabdu afatun arba'in. Karena jadi daripada nang badadas tadi, nang maremeh-remehkan kebaikan pulang nih. Jadi badadas ada bagus. Ifrat kan tah. Kemudian nang maenting-entingan tadi tafrid. Itu jadi menimbulkan karena ada
afatun arbaun, ada 4 kesalahan. Ihdaha, salah satunya daripada 4 tadi, an yaqsudal abidu, bahwa tujuan orang yang beribadah dengan ibadahnya itu manzilatan, itu karena supaya mendapat derajat saja, fil khairi wal istiqamah, pada membuat kebaikan, wal istiqamah, dan istiqamah di dalam membuat kebaikan. Karena apa jadi beribadat? Karena kada baik tadi tuh tujuannya karena hendak mendapat pangkat saja. Wa yajtahida bahimat ulang farubbama, maka kadang-kadang misalnya rubbama itu letak lah. Kadang-kadang atau bisa jadi yasta'jilu fi nailiha, inya hendak badadas untuk mencapainya. Mencapai rutbah tadi, manzilah tadi. Apalagi karena kita terkecoh telah lawan fadilatul a'mal. Napa gawian ini ganjarannya ini, napa fadilat membaca surat ini karena digawinya, dihimatinya, dicangkalinya badadasnya tuh karena gara-gara apa? Hendak mendapat manzilah tadi aja. Orang membaca apa ya? Asmaul Husna misalnya dibacanya diantaranya di situ ada kata-kata al-qahar. Al-qahar. Supaya apa? Supaya berwibawa. Dibacainya niatan supaya mendapat wibawa martabatnya tadi tah. Jadi karena bila insiden datang karena orang bilang masing-masing pun bukan. Amalakannya, lampahakannya, kuat mamalakan pulang, sakalinya kada pina talihat ha. Kan kalau dah timbul kena apa kecewa kena. Mun ulun lihat tolah wibawa itu dasar pemberian Tuhan. Kita biasa melihat ulama raja datang siano biasa aja orang nang berdiri paling nang berdua bertiga menyambut sidin. Nah inilah ini di dalam Ihya ada tak? Ini lain lawan pak ilmu lain. Kalau bisa semakin tinggi pak ilmunya semakin tinggi kada itu lain kisah pulang kada. Tapi karena apalagi karena biasanya pulang ilmu sudah dimuliakan pulang tambah wibawa itu pulang. Datang nak ini misalnya nang ini lebih alim daripada nang tadi datang, ternyata nang tahu dulu ini orangnya dikit ilmu aja tapi wibawanya kuat. Mau orangnya berdiri kayak disuruh aja gitu. Disuruh kada padahal. Kan itu berarti memang dasar Allah Ta'ala nang memberi wibawanya teh. Nah, apalagi karena mana orangnya dasar berwibawa dahulu ilmunya pulang sangat tinggi kayak guru sakumpul. Ya ucapan sidin dihatiakan orang, diingatakan orang, ini kata-kata sidin baharina. Ini ujar guru, jangan itu aja tuh. Sampai kata-katanya tuh karamput, ya ujar guru juga. Nah, contohnya karamput tuh. Ulun biasa managur kawan bang, hingga ulun sembahyang jadinya mana dagur. Nah, pas setiap kali sembahyang itu bilanya rakaat, berdiri ke berangkat berikutnya, angkat taruh tangannya itu nah. Sementara kita diperintahkan ya kalau waktu belajar fikih itu rakaat kedua menuju rakaat ketiga hanya diangkat. Ini tasyahud awal nih hanya berdiri angkat kelak. Ada ini kada rakaat pertama rakaat kedua balik angkat, mulai rakaat ketiga rakaat keempat diangkat. Jar ulun kada kayak itu caranya. Aku jar guru sekumpul jar wah dia diam dan ya. Sampai nang salah gitu jar guru sekumpul juga. Adanya mau jar perkara nang mudah nang atau guru memandahkan nang kaliru. Pasti emosinya pasti nafsunya maksudnya ngejar guru supaya manang kata-kata seorang. Walaisa dzalika biwaqtiha, dan bahkan jasidin itu bukan waktunya. Tuhan tuh belum menjurungi belum tepat waktunya lagi. Tuhan tuh lebih paham. Kita mengamalkan ini misalnya karena amalan surah Waqiah saban malam, saban subuh misalnya mengamalkan. Kenapa? Niat itu kan fadilatnya supaya jangan fakir. Sekalinya ada taliatnya lagi nih. Ini belum waktunya lagi dijurung Tuhan. Bisa tak? Tuhan itulah jangan diatur kisahnya, jangan dituduhi, jangan diarahkan. Makanya ulama-ulama tauhid itu kadang-kadang inya kada mau berdoa. Kenapa? Karena dia Tuhan tahu aja. Kemudian dia bilang aku berdoa ini kayak kemudian mengatakan Tuhan, atau kemudian kayak mengatakan janji Tuhan lawan aku bila aku membaca ini kada. Nah, tapi
Itu diantara lah sedikit yupang antaranya teh. Fa imma ayyaftura. Nah, kadang-kadang tadi ma'amalakan amalan kana kada terlihat karena khasiat-khasiatnya tadi. Nah, bisa jadi karena fa imma ayyaftura, bisa jadinya karena bosan, futur. Ampeh ma'amalakan. Ada pengamalan hendak kuring ya, Guru. Bila hendak kuring baca 15 kali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ad-duril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wasirillahil akbar. Itu dibaca ya Guru hendak kuring 15 kali. Saminggu ya Guru bertamu Nabi Muhammad dalam mimpi. Udah saminggu udah juga dibaca tiap hendak kuring juga, hitungannya pas juga 2 minggu udah juga ada terlihat dia kayak Tuhan kata-katanya dalam hati. Nah, apa pambihannya? Bosan, ada membaca lagi. Nah, Pak ini guru nih bakaran buta guru sombol nih. Bacaannya luput seorang tuh anak luput lagi. Hati rigat benar lagi kayak anak pemimpin Nabi Muhammad. Ummu Jamilah bini Abu Lahab bahigaan lawan Abu Bakar Siddiq, yaitu kada melihat kenapa aja Abu Bakar. Jadi Ummu Jamilah bini Abu Lahab itu kada melihat napang ya Nabi hati Ummu Jamilah itu liwarigatnya. Ya panak bani pilon aku. Siapa nak melihat anakku? Nah, jadi kayak aja dah kerusakan di televisi Anda ya itu aja. Artinya siaran ulang tetap berjalan. Kalau live nang kayak ini nah, kenapa aja kada mau nih seorang sinyalnya kuotanya habis. Di orang anu IndiHome. Tiap bulan dia bayar. Kenapa jar macet sih jar? Oh berarti HP seorang nah habis kuotanya. Jangan salahkan channel orang. Tapi tetap saja maksudnya adalah tetap saja itu doa apakah amalkan saja. Nah itu pang bila orang terfokus pada fadilat amal maka itu bila amal tadi dapat sudah ampih hamba amal. Apabila fadilat pak bila terfokus pada fadilat dapat fadilatnya sudah ampih hamba amal. Makanya aja Tuhan apa? Jibril ini tuh si anu tojar Jibril lah. Ya Allah Ta'ala nih, jangan dijurungi demi inilah. Kenapa aja Jibril? Maka jangan dijurungi, ini sudah saatnya nih. Ujar Allah Ta'ala, aku katuju lagi mendengar suaranya tah. Katuju nyoba dua tuh mendengar katuju benar sampai ke hati ini nyoba dua. Kayaknya bila kamu jurungi demi ini, ampihnya berdua lawan aku. Oh, sekalinya kayak itulah rahasianya tah. Jadi pindah kada terlihat kabul lagi nih. Oh, sekalinya Tuhan katuju mendengar suara kita. Alahannya atau sebaliknya karena orang nih kada katuju Tuhan mendengar suaranya. Capati jurung Jibril lah, aku ada katuju mendengar suaranya, aku muarang dengarnya kan. Orang atau bisi warung banyak palanggannya, banyak namakan di situ, datang hapa ngamis nang berbau nih. Lamun lambat dibari ini orang lambat berjauh, palanggan karena berjauhan. Cepat dibari supaya hilang pada orang kita. Baik, ulang rahasianya hati-hatilah. Artinya orang bila bergelimang lawan dosa karena bila mana ada tangan baduan Allah Ta'ala cepat kabul istidrat sudah itu pasti. Hati-hati itu. Fa imma ayyafturat wa yai asa. Wa yai asa itu putus asa. Udah, ya udah. Kada dikabul Allah dua konil. Fayatrukal ijtihada, maka dia meninggalkan akan bersungguh-sungguh tadi. Fayuhramatil kal manzilata atau tanzil manzilatu, maka ditegahlah dia mendapat martabat tersebut. Wa imma ayyagluwa, dan ada kalanya pulang melampaui batas fil juhdi pada bersungguh-sungguh, maka ada bagu ringan sama laman. Hendak napa? Hendak sugih. Maka di pulau hantu balampah pulang nyamuk satu ya yang dicari burung hantu pulang gula sate burung hantu nang manukarinya hantu duitnya duit hantu wal itba'in nafsi, kemudian pulang meuyuhakan diri ada bau guringan makan kada payang kati'an tilkal manzilah, maka terputuslah daripada manzilah tersebut, martabat tersebut, bahwa baina ifratin wa tafrit. Nah, maka jasidin itu diantaranya bisa jadi karena ini ifrat wa tafrit,
atau tafrid. Ifrat itu maintingakan lah, tafrid balaluan, kalaluan, kalimpatan. Ifrat sangat kekurangan, tafrid sangat kalaluan. Laluan benar aja. Jadi sampai sahabat itu sama laman kada baguguringan, ya Nabi jangan, innali ainaika alaika hakun. Mata besi hak, napa tugas apa hak mata guringakan. Aku aja Nabi guringam dahulu, hanyar bangun, hanyar guring pula. Dan aku aja Nabi puasa makan. Bahkan Nabi itu artinya lamun Nabi itu puasa tuh lah kada bebukaan ngarannya wisol 2 hari 2 malam kada bawa makanan sidin kada apa kenapa? Karena sidin makan surga langsung kawan. Dan kita dasar ada makan juga lama kan apa? Makanya guru kabuh dahulu aja sidin lah jangan dituruti aku. Biasa aja sidin aku makan mujahadah baru dasar awak pinang kurus, pinang bilang sahabat anak mati udah kan. Jangan dituruti aja sidin karena sidin itu bang hobi sidin min hajil abidin nih Imam Ghazali nih. Jadi hendak benar mengaplikasikan bahasa ini tuh hendak benar supaya seorang menjadi Imam Ghazali di sini. Sampai-sampai di sini aku ada tahu di hak awakku lagi kan. Tapi jadi sidin apa? Jangan dituruti sidin. Kenapa? Bisa karena ifrat, bisa tafrid. Diet apa? Hendak mengurusi awak, hendak mengurusi putingnya mati. Banyak benar itu manusia. Awak liwat lama asalnya. Nah, pangjar hendak budi supaya kayak nang bujangan kayaknya kawa seorang anak 5 udah. Biasa jawab betanggal-tanggal itu. Ayo lupis ya, Lon. Maka tuh juga pakaian nang kantat nang lamak nih. Jadi nang tatangkalang awak tuh kelihatan jadi kayak lupis dia lagi. Bisa net lupis lah. Lupis itu kan beikat kalau ikannya yang dimasak ya alat. Jadi mang resepnya nih mah. Ada lagi pengoma pawi nggak ada lagi. Lajin bilanya hari raya oma pawi lupis sosorongan. Jadi bahu malakatan dulu. Ada di pinggir jalan tuh. Kurangnya maninggal udah kan di dalam lupis lah. Kalau jalan K7 bila makanan wadah tradisional itu luar K7 apa mentompe apa juga bener tak ada K7 nang zaman wain wadah nang keren-keren ada apa K7 wakilahuma keduanya ifrat lawan tafrid toh itu adalah natijatul istinjar itu buah atau hasil daripada badadas tadi. Walaqad ruwiya an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna dinana hadza matinun. Ujar Nabi agama kita ini agama nang nahap nang kuat kada sembarangan. Fa'awil maka sembunyikan padanya itu birifkin dengan lemah lembut. Fa innal munbatta nang ditanam itu la ardan qata'a. Bila kadada di dalam bumi ditanam qata'a terputus. Bila orang mamaradak mesti dalam tanah dipatok, ditabun apalah. Bila nya kada ditabun antara dua aja, mun kada burung atau hayam. Wala dhahran dan bilanya sudah dinampakakan aboka wala dhahran bila kada bila dinampakakan la aboka kada mau kekal. Pasti kada mau tumbuh. Jadi kayak itulah bahasanya tuh di dalam kitab hikam tuh. Orang-orang tuh hendak nang masyhur itu nang orang masyhur itu sebenarnya humul badahulu. Orang tuh kada hendak dikenal dahulu karena pada akhirnya karena ada waktunya Tuhan hendak memasyhurkan. Bila sudah itu dimasyhurkan Allah Taala kada ada nang kauman nandinginya kayak Syekh Saman Al-Madani itu. Asalnya sih ini batabun. Karena pelajaran Nabi kan tuh pertama Iqra dahulu ya kalau suratnya tuh. Napa maksud Iqra tuh belajar mengaji dahulu. Ini bila orang tuh kayaknya sudah dijadikan orang tuh pemimpin di kampung sementara kada belajar lagi jadi orang tua sudah supan belajar orang tua nih tuan guru kada dikaji waktu lagi karena dijadian orang tuan guru sudah tua sementara belum banyak yang belum bisa lagi mengaji bahasa pulang sopan. Makanya ta'allamu qabla an tasudu, mengaji dulu sebelum dijadikan diulah orang pemimpin.
Bila sudah iqra hanyar ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir. Orang nang bisi ilmu, nang betabun kada mau menampen ilmu, qum apanya kada? Qumil laila illa qalila. Qumil lail. Ayo ibadah. Jadi sesudah mengaji tadi hanyar diamalkan. Hanyar apa ayatnya? Ya ayyuhal muzammil. Nang kada muzammil lah, nang ketiga muddatsir. Ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir. Nah, hanyar baba pada hanyar memberi nasihat lawan orang. Ayat pertama Iqra al-falaq al-alaq. Yang kedua ya ayyuhal muzammil qumil lail illa qalila nisfahu. Ibadah maksudnya itulah apa yang dikaji amalkan. Kemudian yang ketiga hanya reba papadah lawan orang. Ketika orang itu baik banyak nangka 7. Orang tuh baik banyak nangka. Tapi karena bila nya sudah membaikkan lawan orang ya papadah kata banyak nangka 7. Nabi tah lagi belum diangkat menjadi rasul, belum diutus lagi orang banyak nangka 7. Paman Abu Lahab tuh deh senang-senang aja, tapi sudah diangkat menjadi rasul, disuruh menebarkan Islam secara terang-terangan, disitulah nang banyak nang memusuhi. Nah itu memang sunatullah, apalagi nang terdekat biasanya itu nang memusuhi itu. Wafil masalah syairi dan pada perumpamaan seperti nang ini jasiden perjalanan ini apa? Illam tastajil tasil, illam tastajil tasil. Itu kaidah. Lamun ikam tu jasiden kada badadas dapat wali qailin bagi orang yang berkata syair qad yudrikul muta'anni ba'da hajatihi. Kadang yudrikul muta'anni memperdapati mencapai orang-orang yang santai aja tah. Muta'anni itu kan kada badadas ba'da hajatihi itu gin saparuh hajatnya. Orang tulah nang kada katuju badadas itu kan hanya saparuh nang ulihannya tah. Mun nang badadasan waqat yakunu ma'al mustajili azzalalu. Dan kadang nyeseden orang nang katuju badadas itu zalal, gagal total. Jadi orang nang santai aja kan itu saparuh dapat hajatnya nang dipaluakannya nang dikehendakinya, apalagi orang badadas, orang nang badadas pangkai apa? Nol besar. Jadi apa? Tane aja sudah. Al-ajalah minasyaitonir rajim wa ta'ani minallah. Nang ngaran badadas itu dari syaitan nang kada baik tadi, kemudian nang biasa-biasa aja, nang kada badadas itu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya jangan katuju badadas kecuali kebaikan. Kata-katanya fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah di dalam kebaikan. Lagi nang bahagia, kebaikannya bahagia, umrah. Juara 1 selawi juta, ya. Juara 2 20 juta. Ada rantau harapan 2 5 juta. Utusan rantau. Apa? Kesairan kalau perhatian di mata Quran nih, perhatian intikyo. Jalan berapa orang rantau, buan rantau mau lihat nanti apa? Baca syair harapan 2 bro ya. Berapa John dapat duitnya 5 juta, kurang 20. Berapa seorang itu? Tapi berujung aja bro ya. Apa berujungnya? Kenapa ngejar sanggup gesan latihan macam-macam 2,5 juta pun. Kayak itu jari ujung ngaranya lah. Jar buya razi, jangan bersalawat seperti apa tuh? Unta kan? Unta datang lawan Nabi Muhammad hendak makan aja. Jadi kita bang kita nih bersalawat itu, pang padilatnya macam-macam. Orang yang kesusahan bila bersalawat hilang kesusahan. Orang ini hilang, orang nama ini hilang. Tapi jadi jangan kayak itu. Itu kadang lain seperti orang yang
meminta unta nang meminta lawan Nabi Muhammad supaya minta makan, dapat makan. Tapi maksud kita bersalawat yang sebenarnya apa? Kita memang dasar anak memuji Nabi Muhammad. Makanya kata-katanya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Itu kalau bahasanya tuh balagah tuh ngarannya khobariyah. Tuhan bahabar. Aku ya Tuhan dan para malaikatku bersalawat kepada Nabi Muhammad. Hanyar insya'iyahnya suruhannya apa? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Makanya bila mendengar ayat itu bersalawat ya gitu. Suruhan kata. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alaihi. Jangan baalih ya. Yang ngaran dedengaran. Baalih apa tuh? Ya Rabbi salli ala Muhammad sallu alaihi. Pandangannya baalih ya. Sampai dah ada pernah mengucapkan pokoknya didengarannya baalih ulang. Langsungnya di dalam ruangan tak apa latar. Napang disuruh baalih terus berapa kali itu sampai bulik. Kejadian ilmu dadengaran gitu. Ini bila orang menyebut Nabi Muhammad itu bersalawat kita. Jangan pelit lawan salawat kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna hubbik. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا صلى الله على سيدنا محمد ورسول الحمد لله رب العالمين ما شاء الله.